asilikali a Russia alanda mzinda wa Bakhmut mogwirizana ndi gulu la zigawenga lotchedwa Wagner. 1 week before the capture, zinthu zambiri zoopsa zachitika on the ground. Russia yaluza asilikali oposa 70 kuphatikizanso makomanda awiri. Colonel Makarov amene amayang'anira gulu lina la asilikali a Russia anavulazidwa modetsa nkhawa ku dera la Bakhmut. Anzake anayesera kuthamangira naye ku chipatala koma iyeyu anamwalira. Ukraine yakwanisanso kupha deputy wa malimuwa Colonel Broviko. Mwachidule ndikuwuzeni kuti makomanda awiri amene aphedwa ndi asilikali a Ukraine, Colonel Makarov komanso Colonel Broviko, anali akuluakulu ku rank imeneyi ya Russian Army. Iwo aphedwa pamodzi ndi asilikali ena oposa 70. Ndiye pofuna kubwezera chipongwe chimenechi, Russia inaponya mabomba m'mizinda yosiyanasiyana ndipo anakwanisa kupha asilikali a Ukraine oposa 1500. Taona bomba lopsa likuphulika kumalo osungira zida za nkhondo mtawuni yotchedwa Avdiivka. Asilikali ambiri aphedwa komanso zida za nkhondo zimene zimasungidwa kumeneko zawonongeka. Russia inagwesanso ndege ya mtundu wa Su-27 fighter jet ndi kupha asilikali a Ukraine okwana awiri. Matanki oposa 8 aphulisidwanso musabatayi ku dera la Kupiansk ndipo asilikali 6 a Ukraine aphedwa. Mtawuni ya Krasny, Russia yapha asilikali a Ukraine okwana 75. Ku Zaporizhia 110 aphedwa komanso mtawuni ya Kherson asilikali a Ukraine oposa 40 aphedwanso. Ndikuwuzeni apa kunena kuti musabata imeneyi ku Ukraine kwachitika zambiri zoopsa. Russia yaphulisanso depot imene asilikali a Ukraine amasungira ku zida za nkhondo. Depot imeneyi inali ku dera lina lotchedwa Khmelnytsk. Zida zambiri zochokera ku America, Britain komanso Germany zimafikira pa depot imeneyi imene inali ku Khmelnytsk. Ndezi kukhala ngati Russia inazindikira chimene chimachitika, inapanga detect ndi anatumiza mizinga ndi kuphulisa depot yonseyo. Zida zonse zimene zinali kumeneko zaphulisidwa komanso zawonongeka. Nkhondo imeneyi yafika posauzana. Russia ikuponya mizinga ku madera akutali ngati Kiev komanso Odessa. Nawonso a Ukraine akumaphulisa matawuni a Russia amene ali kumalire ndi dziko lawo. Last week taona asilikali a Zelensky akuponya mabomba ku dera lotchedwa Belgorod mpaka anakwanisa kuphulisa malo osungira mafuta. Belgorod ndi dera limene limapezeka ku Russia koma kumalire ndi dziko la Ukraine. Ndi asilikali a Ukraine amenewa anaphulisa mizinga kumenekoko imene yakwanisa kuphulisa depot imene Russia imasungirako mafuta a galimoto. Ndiye pofuna kubwezera chipongwe chimenechi, Russia inapitiriza kuponya mizinga m'matawuni osiyanasiyana. Masiku apitawa anaphulisa headquarters ya asilikali mu mzinda wa Kiev, asilikali ku Ukraine amenewo. Katundu wambiri waonongeka komanso asilikali ena avulala modetsa nkhawa. Mmodzi wa asilikali amenewa ndi Commander in Chief General Valery Zaluzhnyi. Iyeyu wavulala modetsa nkhawa pamene Russia inaponya mabomba opsa ku headquarters ya asilikali. Komabe boma la Ukraine latsutsa kunena kuti general ameneyu sanavulale ndipo ali bwino kwambiri. Ngakhale iwo atuza zimenezi, chimene chikudabwisa nchona kuti kuyambira nthawi imene zinachitika izi kudzafika lero, general ameneyu sanaonekere ku gulu la anthu. Posachedwa pompa kunali meeting ya akuluakulu a NATO ndipo anamuyitanisa iyeyu kuti apite, koma general ameneyu sanapezeke. Mphekesera ina ikunena kuti Zaluzhnyi anamugoneka ku chipatala kumene akumpanga ma operation osiyanasiyana.
mwachidule ndikuwuzeni kuti munthu wina aliyense wachikulire kapena mkulu wa asilikali akavulala kumeneko ku Ukraine kakuphedwa, Zelensky amabisa samanena kuti aphedwa kapena avulala. Ndi apanso zikuoneka kuti Russia last week yakhali kuponya mabomba opsa kwambiri mu mzinda wa Kiev. Ndi bomba lina linaphulitsa headquarters ya asilikali ya ku Ukraine kumeneko akuti kunali mkulu wa asilikali ankhondo General Valery Zaluzhnyi amene wavulala modetsa nkhawa. Panopa akulandira chithandizo chipatala kumene akumpanga operation. Koma boma la Ukraine latiuza kuti General amene ali bwino kwambiri sanavulale. Koma chimene chikudabwitsa nchona kuti anamuyitana ku meeting ya NATO sanapite, sakuonekeranso kugulu kwa anthu. Ndi anthu akukhulupirira kuti mwinadi nkutheka kuti mkulu ameneyi wavulala. President Zelensky anamusankha General ameneyu kukhala mkulu wa asilikali ankhondo mchaka cha 2021. 2022 iyeyu wakhala kusogolera pa nkhondo yolimbana ndi Russia kufikira panopa. Ndiyebe zambiri zokhuza moyo wake tizimva kusogoloko chifukwa panopa zikungomveka ngati mphikisira, koma iyeyu wasowa sakupezeka. Tiona kuti kodi akulondola ndi ndani? Kodi akulondola ndi Russia kuna kuti iyeyu wavulala, kapena akulondola ndi Ukraine kuti iyeyu sanavulala ali bwino? Zonse zioneka. Ngakhale Russia yalanda mzinda wa Bakhmut, dziwani kuti nkhondo imeneyi sinathe. America ndi anzawo alonjeza kupereka zida za nkhondo zochuluka kwambiri kwa Zelensky. Germany yatumiza matanki 30, ma air defense system 17, komanso ma drone 200. France, Italy ndi UK akufuna kutumiza mabomba, ma drone, ndege za nkhondo, akasinja, komanso ma air defense system. Mwina ena nkumafunsa kuti ndi chifukwa chani Ukraine ikupatsidwa zida zopsa chonchi kuchokera ku NATO? The main point imene America akufuna kuti Zelensky agonjese Russia no matter what the cost it will be. NATO sikulabadira za anthu osalakwa amene akuphedwa kumeneko. Chimene akufuna Ukraine ilande malo ambiri amene ali m'manja mwa Russia, kuphatikizanso Crimea. Akangolephera kuchita izi ulendo uno, ndiye kuti asiya kumuthandiza. Zida za nkhondo zimene Zelensky wapatsidwa ulendo uno ndi zopsa kwambiri. Zikhoza kukaphulitsa kutali even mkatikati mwa dziko la Russia. Zelensky wapatsidwanso ma F-16 fighter jet amene ndi ndege zopsa kwambiri. Zonsezi bungwe la NATO lachita pofuna kumpasa mangolomera kuti akathane ndi Russia. Komabe Russia yanenetsa kunena kuti zimene akuchita NATO zikungosonkhezera moto, zichititsa kuti nkhondo imeneyi ifalikire kutali, komanso iphetsa anthu osalakwa. Tikunena pano anthu ena aku Europe ayamba kuchita zionesero zodana ndi bungwe la NATO. Anthu amenewa akudana ndi NATO ponena kuti ikusongezera nkhondo ku Ukraine, ndi amene akuchititsa kuti nkhondo imeneyi isathe. Mdziko la Bulgaria anthu ochita mademo anapaka 20 ofira okhala ngati magazi pa ofesi ya European Union. Iwo anali chigulu amayimba nyimbo zonyoza America, komanso panali anthu ena amene amautcha ndalama ya dola. Mongokumbutsana pakuti Bulgaria ndi dziko limene lili member wa NATO, koma pali anthu ena dzikolo amene akuchita zionesero zodana ndi bungwe limeneli. Zikuoneka kuti anthu atopa ndi nkhondo imeneyi ndipo akufuna kuti ithe. Newspaper ina ya ku America yatsinidwa khutu ndi asilikali a CIA kunena kuti pali maiko angapo ku Europe amene akufuna kuti Zelensky apange resign ngati president wa Ukraine. Ena mwa maiko amenewa ndi Czech Republic, Estonia, Poland, Latvia komanso Lithuania. Iwo akukhulupirira kuti Zelensky akachoka pakhoza kubwera mtsogoleri wina amene angalimbikitse zokambirana ndi Russia. Akuti pali asilikali ena CIA, inu mukudziwa CIA ndi amene amafufuza zinthu za chinsinsi. Ndi asilikali ena kumeneko anapita ku newspaper ina ndikukaulula kuti mukafukufuku wawo apeza kuti
maiko a Lithuania, Latvia, Poland, Estonia, Czech Republic. Maiko amenewa atsogoleri awo akufuna kuti Zelensky atule pasi udindo apange resign chifukwa choti ndi amene akulepheresa zokambirana ndi dziko la Russia. Ndiye maiko akhulupirira kuti Zelensky atapanga resign ndikubwera mtsogoleri wina, nkhondo imeneyi ikhoza kutha. Zimene zitu zachokera ku America zikunenedwa mwachinsinsi ndi asilikali a CIA. Ambiri akudabwa kunena kuti ndi chifukwa chani anthu ena ku Europe akuchita zionetsero kumadana ndi bungwe la NATO. Zonsezi zikuchitika chifukwa America ndi anzawo alephera kugonjetsa Russia pachuma. Tikukumbukira kuti iwowa anakhazikitsa ma economic sanctions ofuna kukhawulitsa Russia, koma lero zikuoneka kuti ma sanction amenewa ayamba kukhawulitsa America mwini wake. Boma la Joe Biden lili pa mavuto azachuma. Ndalama zimene abwereka ndi zochuluka kwambiri poyerekeza ndi misonkho imene amatolera. Tikunena pano America ikuyendera ndalama za ngongole monga muja tikuchitira kuno kwathu ku Malawi. Ndalama zimene akulipira ma civil servant ndi za ngongole. Ndalama zimene akugulira mankhwala komanso ndalama zimene akumagulira zida za nkhondo zopita ku Ukraine ndi za ngongoleso. President Biden alibiretu ndalama zoyendesera dziko ndipo wapempha nyumba ya malamulo kuti imulole akabweke ndalama zina ku mabanki. Komabe parliament yamukanira. Inu mukudziwa kuti parliament imeneyi majority ya aphungu ndi a Republican, Joe Biden ndi wa Democrats. Ndiye a Republican amene wamuwuza kuti ayi palibenso zoti mubweke ndalama zina akumukaniza. Ndiyebe zokambirana pa nkhani imeneyi zili mkati kuyesesabe kuti mwina mwake boma la America lisaonekere ng'amba. Taonanso maiko ena akusiya kugwiritsa ntchito ndalama ya US dollar. Iraq yalengeza kuti aliyense mdzikolo asiyire kugwiritsa ntchito dollar ndipo akhazikitsa Iraq dinar kukhala ndalama yovomerezeka. Kuyambira 2003 pamene America inayamba nkhondo ndi Saddam Hussein, Iraq yakhale kugwiritsa ntchito US dollar. Komano panopa Prime Minister watsopano wathetsa zonsezi ndipo wakhazikitsa Iraq dinar kukhala ndalama yovomerezeka. Last year Saudi Arabia inasiya kugwiritsa ntchito dollar. Iwo wamukudziwa kuti amagwiritsa mafuta, ndiye asiya kugwiritsa ntchito dollar pogwiritsa mafuta awo ku China, akumayuza Chinese yen. Russia inasiyanso kugwiritsa ntchito dollar pochita malonda, and they are using ruble. United Arab Emirates ikufuna kusintha malamulo ndi cholinga azigulitsa mafuta galimoto ku India pogwiritsa ntchito Indian ruble. Izi zikutanthauza kuti ndalama ya dollar yayamba kuchepa mphamvu chifukwa maiko ambiri ayamba kuithawa. Nawonso maiko a ku Europe ayamba kudera nkhawa ndi zimene zikuchitika ku America. Ndakuwuzani kale kuti boma la Joe Biden likuyenda ndalama za ngongole. Ngati parliament sivomereza kuti atengenso ngongole ina, nzachidziwikire kuti boma likhala bankrupt opanda ndalama iliyonse. Makampani ambiri atsekedwa, anthu oposa 4 million achotsedwa ntchito, zida za nkhondo zipitanso ku Ukraine, komanso maiko ena amene amadalira kupempha akumana ndi mavuto adzaoneni. Tikumamva kumalawi kuno atsogoleri athu akumatiuza kuti akudikirira America wapase ndalama, andipotero akwanisa kupanga deliver zimene analonjeza pa kampeni. Ndiye pano kuli debt ceiling issue ku America. Dziko sikuyenda bwino pamene ngongole zafika mkhosi. Inuyo muganiza kuti America ingasiya mavuto awo ndikubwera kudzathandiza ife? Panopa inflation ya Malawi yafika pa 29%. Ndi mmene zililimu poti ndife masikini odalira kupempha oti gaila ndi amene wa America ngongole zafika posa uzana. Amalawi tiyembekezere inflation kukwera more than 29%. Umoyo ukhala ovuta kwambiri, ntchito nazonso zisowa chifukwa makampani ambiri ayamba kuthawa nkumalowera maiko ena.